d-yeḍru. Sliman Ɛazem tesseɣr-it ddunit, ur aɣ-yufi ara di tektabt. Degmi yezmer ad yesɣer wiyaḍ, axaṭer d leqraya i yesɣar, ur yeqqim ara kan dinna di aha la la la-nni n wasmi d-ilul jeddi. Yerna akkagi i tt-fehmen medden, qqaren-as win yebɣan ad yefhem. Ifennanen-agi llan sin, illa win yettɣurrun ciṭuḥ, illa win d-iḥeggun, illa diɣen umessas. Mi winna anef-as tura, ur nestufa ara. Win yettɣurrun ciṭuḥ, d aḍu. Ad d-yennulfu aṭas i s-yeqqaren, ihih, wagi wissen akk anda ara yessiweḍ. Netta meskin, yettawi-d kan ayen swayes ara yessedhu arrac. Arrac msakit aḥlil, ḥemmlen ad zhun. Ciṭuḥ kan akka, ad ten-tafeḍ ruḥen. Dɣa wa yettkellix i wa. Winna yekkat-asen-d ajewwaq, nutni ceṭṭḥen-as. Netta tikellax-agi ur tettdum ara. Yerna mačči mkul ass a mmi. Ad tečč abrid, berdayen, aseggas, ɛamayen, yiwwas ad temsudayen. Qqaren-as ar d yali wass fell-ak ay aceṭṭaḥ. Wagi dɣa mi yuli wass fell-as, ad t-afen medden aḥay aḥay. Ddunit tettazzal, kkaten lmeḥna n ddunit tekkat-iten, netta din kan i t-mazal. Wagi yif-it meqqar uḍebbal-nni n zik, qqaren-as Ɛmer Qibbu, ad t-id-iḍker Rebbi s lxir. Asmi s-yenna aṭas i iɣurr ṭṭbel-iw, ma d nekk ur tedduɣ ara. Nekki taggara-agi i d-rriɣ s lexbar, ufiɣ-ten-id d irgazen imeqqranen, d imɣaren, d at leɛqel d lmeɛqul, ssnen akk ismawen n wigad-agi yettɣennin, tabaɛen-ten, smeḥsisen acu d-qqaren. Yella win ḥemmlen, yella win kerhen, walakin tabaɛen-ten. Ruḥ tura keččini, awi-yi-d asmi akken i k-qqaren d lɛib. Ass-agi tura, ulamma nehder akkagi, awi-d kan win ara d-ineṭqen. Annar yewseɛ, akkagi i yelha. Acu kan imi annar dɣa yewseɛ, ilaq ad nettwali anda tettrusu tyita, ma ulac iwqeɛ-itt ubexlaluḍ. Ifennanen-agi, yella deg-sen win d-iḥeggun. Itekkes ɣef wul, iḥeggu-d win ara s-yeslen. Akken yebɣu yili bnadem, ɣas ad yili d aẓru, ulac ur nettḥus ara i yiman-is amek akken mi ara isel i wayen icebḥen. Efk-as kan ciṭuḥ akkagi n lbenna, n lmeɛna, n sser. Ma ixaq, ad s-yekkes lxiq. Ma yettru, ad yeḍs. Xas d imeṭṭawen ara t-id-tesruḍ, llan imeṭṭawen, llan imeṭṭawen. Walakin netta, amek ara k-d-yini? Ah, ak-yeɛfu Rebbi. Iḥeggu-d tadyant n baba-s u jeddi-s. Mačči akken kan sṭuṭuben wiyaḍ, ad yesṭuṭeb ula d netta. Ma wiyiḍ ẓẓaden ggaren awren, netta yeqqaz tamelɣiɣt-is, yettnadi acu ara d-yini nniḍen. Acu t-yerzan? Acu yerzan medden? Yerna yettnadi amek ara t-id-yini akken nniḍen. Yerna ad t-id-yini s teqbaylit-nni yeṭṭerḍiqen. Iḥeggu-d taqbaylit-nni, iḥeggu-d igad i tt-iheddren. Nettat tella imi tettuṣerraf, nutni llan imi tt-heddren. Taneggarut, iḥeggu-d iman-is. Ma nuɣal-d ar Sliman Ɛazem, 30 lesna-yagini, mkul aseggas yettawi-d lluɣa tajdiṭ. Mkul aseggas yeqqar-ak, aql-i da. Mi s-nniɣ, amek akka a Dda Sliman? Yenna-yak, s imi nettidir nsell. Ad twaliḍ akkagi tura, am akken qqaren Leqbayel, win yebɣan ad yefhem, lawan n wurar d urar, lawan uqeṣṣer d aqeṣṣer, lhan deg lawan-nsen. Lawan imerẓi d imerẓi. Ass n wass-agi terwi, ifassen-nneɣ d ilmawen, iqaman-aɣ-d ciṭuḥ-agi n yiles. La nḥebbek yes am iẓerman di lkanun. Ifukk, ad d-kkren wid yettḥibbin ayen iweɛren, yettagin ayen isehlen. Ddunit ɣezzifet. Mass Sliman Ɛazem, mi s-nniɣ awal aneggaru-inek, yenna-d: Ma yella iḥeddef-d fell-i leɛmer, ur zmireɣ ara am zik. Akken yebɣu yili, ma yella ḥebseɣ, ass-agi, lḥemdullah, kkren-d wiyaḍ. Nekkini cabeɣ i yiman-iw, am yemɣaren-nni n zik. Mi ara yili qrib ad yaweḍ leɛfu Rebbi, iwala arraw-is kkren-d akk d irgazen, zemren akk i yiman-nsen, am yefrax-nni israfgen si lɛecc. Ɣas yemmut, yeǧǧa-tt-id teɛmer. Akken i ḥesbeɣ nekkini. Iɣennayen n tura, ass-agi Allah ibarek ẓewren, ḍefren taqbaylit, la culture ideg ɛettbeɣ. Ass-agi kkren-d ɣur-s wiyaḍ, yerna ḥeḍreɣ, ferḥeɣ yes-sen ayen din wigad-agi d-yekkren. Taqbaylit teḥya, ur temmut ara. Ula d nekk, ma mmuteɣ amzun ur mmuteɣ ara. Yenna-d, dɣa ad tt-nextem kan s wawal-agi-nni. Lsas iɣza neswejed-it, armi d ṣṣeḥ nessaweḍ-it, nesḍeher-d deg-s iẓuran. Ayen nessaweḍ nexdem-it, leɛtab yellan nqebl-it, ad nkemmel akka kra n wussan. Ma tqedf-aneɣ-d ddunit, yeḍher mazal taṣebḥit i lǧil yellan d ameẓyan.